No sta fidâti des tôs ricjecis e no sta dî: No ai di bisugne di nissun. No sta fidâti di te stes e de tô fuarce par lâ daûr dai vois dal to cûr. No sta dî: Cui puedial comandâmi? Parcè che il Signôr ti cjastiarà. No sta dî: O ai pecjât e ce isal sucedût? Parcè che il Signôr al à simpri timp. Viodût che al perdone, no sta aprofitâti di zontâ pecjât a pecjât. No sta dî: Il so bon cûr al è grant, al perdonarà i miei pecjâts, ancje se a 'nd è tancj. Parcè che in lui al è bon cûr e rabie, il so svindic al plombarà sui pecjadôrs. No sta spietâ di convertîti al Signôr, e no sta parâle indenant di une in chê altre, parcè che la rabie dal Signôr e plombarà a colp, e tal timp dal judizi tu sarâs fruçât. No sta fidâti des ricjecis ingrumadis malamentri, no ti servissaran inte dì de disgracie. No sta bati forment cun ogni aiar, e no sta lâ par ducj i trois come che al fâs il pecjadôr e il fals. Viôt di jessi salt in ce che tu pensis, e la tô peraule che e sedi simpri chê. Viôt di jessi pront tal scoltâ e pegri tal rispuindi. Se tu sâs, rispuindi al to prossim. Se no, metiti la man denant de bocje. Cul mût di fevelâ si pò vê glorie e disonôr. L'om al cole par colpe de sô lenghe. No sta fâtila in nomine di slengon e no sta tindi palissis cu la tô lenghe, parcè che se e je vergogne pal lari, e je une condane mare pal om fals. No sta sbaliâ tes robis grandis ni tes piçulis, par no passâ di amì a nemì. Une brute innomine e puartarà vergogne e disonôr. Al è chest il destin dal pecjadôr che al dà da intindi. No sta lassâti lâ a lis vois de passion, che e fruce il to vigôr tant che un manç, e diluvie lis tôs fueis e fische lis tôs pomis, par lassâti tant che un arbul svidrinît. La passion lassade cori e ruvine chel che le à e lu fâs deventâ ridicul denant dai siei nemîs. Il fevelâ cun gracie al fâs cressi i amîs, e un lengaç graciôs al cjate bon acet. Che a sedin tancj in pâs cun te, ma chei che ti consein, un su mil. Prin di fâti un amì, metilu a lis provis. No sta vê presse di confidâti cun lui. A 'nd è che a son amîs cuant che ur torne cont, ma no tegnin dûr te dì de disgracie. A 'nd è amîs che a deventin nemîs e a palesin a di chei altris i vuestris cavii. A 'nd è amîs che a fasin compagnie tai gustâts, ma che a fuissin te tribulazion. Cuant che ti va ben, al sarà dongje di te, ur comandarà ancje ai tiei fameis. Se tu sês disfortunât, tu lu varâs cuintri, e no si fasarà viodi plui di te. Tenti lontan dai nemîs, e sta une vore atent ancje cui amîs. L'amì fedêl al è un ripâr che al ten, chel che lu cjate, al cjate un tesaur. L'amì fedêl nol à presit, no si rive a misurâ il so valôr. L'amì fedêl al è midisine che e dà vite, lu cjataran chei che a temin il Signôr. Chel che al tem il Signôr al va planc tes sôs amiciziis, come che al è lui, cussì a saran i siei amîs. Fi, cîr di istruîti cuant che tu sês zovin, e fintremai a vieli tu cjatarâs sapience. Vai dongje come chel che al are e che al semene, e po spiete i siei bogns prodots. Cun pocje fadie tu le coltivarâs e tu mangjarâs adore lis sôs primiziis. La sapience e je grivie pai ignorants. Il stupidât nol bacile daprûf. E je une piere pesante che e scane la sô fuarce. A spessee a butâsse jù dintor. La sapience e je come che al dîs il so non, no si palese a trops di lôr. Scolte, fi, ti palesarai il gno pinsîr, No sta a butâ di bande il gno consei. Met i pîts jenfri i siei çocs e il cuel tai siei laçs. Sbasse lis tôs spalis par cjamâti sù. No sta cirî di disberdeâti des sôs peandis. Vai dongje cun dut il cûr, cun dute la fuarce bat lis sôs stradis. Cîr lis sôs olmis e jê si fasarà cognossi. Une volte brincade, no sta a molâle mai. Tal ultin tu cjatarâs in jê la tô polse, si mudarà par te in gjonde. I siei çocs a saran un ripâr che al ten, i siei golârs un vistît di lusso. Jê e à intor si une monture d'aur, i siei çocs a son fîi di purpure. Tu te metarâs intor tant che un vistît di lusso, tu te pearâs tant che une zoie di ligrie. Se tu vuelis, fi, tu puedis jessi istruît, se tu ti impegnis, tu deventarâs fin. Se tu âs voie di scoltâ, tu impararâs. Se tu vierzis la tô orele, tu deventarâs savi. Scolte vulintîr dutis lis peraulis di Diu. No sta lassâ pierdi lis massimis de sapience. Se tu viodis un savi, vai dongje denant di, il to pît che al frui i scjalins de sô puarte. Rumie i comandaments dal Signôr, met simpri riflesse sui siei precets. Lui al rinfuarçarà il to cûr, la tô brame di sapience e sarà colmade.